Hello guys. Tuni amasapen na a part ni. Zomato ka lhai hon le delivery ka den. Scanner ka kibol lhai hon a ka boi den hon ta. Lelet chike lelet hia. Kei chu. Kei chu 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 ka hi a. Hei ha to ahi. YouTube a kivet thuan ipi ka lo hon na tam phen an lo. Order hung thei ta lo ban na. Ajeh chu. Scanner ka bol lhai hon jeh a na. Ka kisuhmo na. From mong ka nei hon lo lai, ka genthei hon, bag gong ka kipuh thu hon. A bag gong ka nei hon lo lai na. Mo se a yang a, ka kisuhboi dan hon ta. Hichan na chan na nga tau te, a dap ji a. Ka che na hon deu, khulang pe hon. Langau ka che hon ding, khu thim jeh a blur hi chu, jingkah le blur lou ding. Lang pe ka che hon ding. Lai khu ka su du lang, la vei lang kei hon ding ka che hon ding, ka che, ka che, ka che, ka che hon ding, lang khu ka che hon ding na.